Ini nih, terutama nih. Tuh. Tuh. Nah, udah ke sini, ini tuh. Nah, tuh, tuh. Tinggal kita patahin, saudara. Cetak. Asal muasal seni wajik dari mana sih kok aslinya? Dari langsung dari Belang apa kayak Kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ketemu lagi saudara di channel kami, channel Bambu Larangan. Oke saudara, di video kali ini channel Bambu Larangan akan menampilkan bagaimana cara kita menghadapi musibah, ya, musibah di jalan. Ya, bagaimana cara menghadapi musibah di jalan? Ya, kalau di jalan mah ada aja musibah, kendala ada aja. Ya, entah kita ditodong, entah kita dikeroyok. Ya, sekarang zaman sekarang tatap-tatapan aja bisa jadi ya perselisihan. Itu tatap-tatapan tuh. Ya, pokoknya zaman sekarang pasti begitu. Ya, cuma tergantung orangnya di zaman sekarang. Tapi kalau menurut saya banyak sih yang di jalan pasti ngalamin begitu. Iya, entah dia naik motor salah sedikit, ya pasti ngotot, jadinya ribut. Dari mulai ribut omongan, ya langsung main baku hantam. Ya. Bagaimana cara kita mengatasi ya masalah di jalan atau musibah yang tidak tahu kapan itu datang musibahnya? Ya kita juga mana tahu kapan itu datang musibah itu. Ya. Bagaimana cara kita mengatasinya? Lah, ini di sini ada tiga ya. Yang pertama, kita menghadapi satu lawan satu. Kedua, dua lawan. Ya, maksudnya dua orang. Dan yang ketiga, sekaligus tiga. Bagaimana cara kita mengatasinya? Oke, saksikan terus. Jangan kemana-mana dari channel Bambu Larang. Jangan lupa saudara-saudari yang ada di mana saja Anda berada, yang saya hormati guru-guru besar, ya maaf ini mah ya sekedar belajar, ya. Tapi jangan lupa like, comment, and subscribe agar saudara-saudara nggak ketinggalan video yang menarik dari channel Bambu Larang. Oke. Kebanyakan di jalan mayoritasnya nih, ya tatap-tatapan aja, seperti yang tadi saya omongin, tatap-tatapan aja bisa jadi bacot-bacotan, ya langsung baku hantam. Itu kalau nggak ada yang orang yang nggak ada pikiran pasti ke situ larinya. Iya, kalau bisa mah jangan, ini sekedar contoh doang. Nah, kebanyakan mayoritas kan lu bangsat lu. Nah, lu apaan ngeliatin gua lu begini? Nah, udah pasti begitu kebanyakan. Nah, ini mah contoh doang. Kalau apabila kita ditunjuk, ya kita ngediem aja. Iya, diem aja. Apalagi kalau kita dipukul. Iya, kalau udah dipukul mah jangan diem aja. Yang penting mah kita ngeles gitu. Bagaimana cara ngelesnya? Tuh, ini kita hantem nih. Udah kita hantem. Nih, kita hantem. Otomatis kalau udah kita hantem kan ditangkis lagi sama dia, tangkis toh. Tuh, ini. Tuh. Nih, ini lehernya nih. Leher. Kalau udah leher, nih. Contoh lagi, itu yang pertama. Yang kedua, kebanyakan yang kedua langsung begini nih. Nah, bangsat tuh sini pasti kan mukul. Itu yang kedua. Kalau di jalan, kalau di jalanan, kebanyakan begitu. Nah, kebanyakan bagaimana cara kita mengatasinya nih? Begini nih. Nah, tarik lah. Nah, tuh. Ingetin, udah kesini tuh. Nih, maksudnya ini jatuhin begini tuh. Gitu. Satu, itu. Yang kedua nih, yang kedua, tarik lagi. Nah, yang kedua nih, ya. Ini yang kedua, nih. Kemaluannya aja langsung. Prak. Nah, bisa kesini, pegang. Kalau dia kenceng pegangannya, otomatis tuh. Satu. Cara cepet nih, tuh. Ya. Prak, prak. Nah, ingat ya. Satu, tuh. Ya. Maksudnya ini kalau kita terusin lagi nih, waduh copot tangannya. Nah, jadi, ya contoh, pukul. Nah, satu, tuh. Udah kesini, tuh. Ganjel di dengkul. Ininya maksudnya tuh. Ya. Dengkulnya nih, dengkul tuh. Lihat dengkulnya. Nah, maksudnya ini kita patahin pakai. Tapi juga kadang ada yang nodong juga itu gimana? Nodong. Nah, kalau buat nodong. Oke, saudara. Jadi bagaimana cara kita mengatasi penodongan? Nah, musibah kapan aja bisa terjadi di diri kita. Bagaimana cara kita mengatasi biar supaya musibah itu nggak kena di badan kita? Zaman sekarang, mau di bis, mau di jalan raya, atau mau di mana aja. Kadang-kadang kalau orang nekat, banyak yang nekat. Nah, entah itu kita ditodong, kita nggak tahu musibah kapan aja bisa terjadi di diri kita. Contoh, bagaimana cara kita ditodong? Nah, kebanyakan ditodong kayak gini, saudara nih. Gini nih. Ini kita dicekek nih. Bagaimana cara kita mengatasinya? Saya kasih contoh nih. Tong. Ini kita cekek habis ini. Iya. Nah, ini nih, terutama nih. Tuh. Tuh. Nah, udah kesini, ini tuh. Nah, tuh, tuh. Tinggal kita patahin, saudara. Tetak. Sekarang penodongan yang kedua. Bagaimana caranya? Nah, ketika kita nunggu temen ataupun saudara, ya, entah itu kita di jalan, entah itu di motor, ya. Kan kadang-kadang kalau kita nunggu temen atau saudara atau pacar, ya, kadang-kadang kita suka di pinggir jalan. Nah, jadi kita di pinggir jalan pun yang jadi pas melamun begini, ya, ini kadang-kadang dari belakang nih. Nah, kita pikir temen kita ngagetin kita, nggak taunya kita ditodong. Ya, bagaimana cara kita mengatasinya? Nah, nih ya, ini adanya di sini. Caranya nih, kita gedor, habisin aja sekalian, habisin dah, udah habisin nih, tuh, nih, ya, tuh, Ini mah udah pasti jatuh sendiri nanti, tak tuh, jatuh sendiri. Jadi begitu, saudara. Iya, banyak sekali di jalan maupun kita di kendaraan. Iya, itu cara mengatasinya. Kita coba, kita ulangin lagi. Langsung gedor, dak, udah kita gedor. Otomatis kalau kita gedor nih sekaligus, dan tanggung-tanggung sekaligus, bu, langsung ini nyambut nih. Nyambutnya kemana? Tuh, kemaluannya, pak, naikin ke atas nih, set, nih, wah. Oke, saudara. Sekarang bagaimana cara kita mengatasi penodongan dia berdua nih? Nah, rata-rata di mana juga pasti yang nodong pasti berdua. Nah, bagaimana cara mengatasinya? Nah, kita lagi sendiri, kita ditodong sama dua orang. Nah, jadi begini, saudara. Kalau dia dua orang, kita lagi melamun nih. Nah, tiba-tiba dia nodong nih. Nah, pasti dia nggak mungkin sendiri. Pasti dia bawa temen. Iya. Kenapa dia bawa teman? Dia ngeliatin situasi. Nah, ngaling-ngalingin maksudnya. Nah, ngaling-ngalingin situasi. Maksudnya ngaling-ngaling. Nah, bagaimana cara kita mengantisipasinya? Oke, saudara. Contohnya, ya. Jadi contohnya gini nih. Nah, bagaimana caranya nih? Caranya nih. Tuh, satu, tuh. Nah, ini masuk tuh. Nah, kandas lah nih dia, gitu. Kenapa? Ini kena rahang. Nah, ini juga sama dia. Tuh, sekaligus aja, saudara. Sekaligus yang patah. Kenapa ini? Kok bisa begini? Kemaluannya kita tepak tuh. Kita tepak ke sini, tepak. Kemaluan baru kita gaplok sini. Pok. Iya. Ini kita gaplok, ini masuk nih tuh. Ya, ini ke sini bisa tuh. Ini lagi masuk lagi nih. Tuh. Ini juga bisa tuh. Nah. Oke, saudara. Nah, jadi nah, bagaimana cara kita mengatasi dari mulai satu, yang kedua, kan ada tuh tadi tuh, ya. Nah, sekarang yang ketiga nih. Ya, dari mulai satu orang, dua orang, nah ini yang tiga orang. Tiga orang. Bagaimana cara kita mengatasinya? Kalau kita ketemu, ya otomatis kita santai. Kita santai, kita rileks itu. Jangan kita emosi. Ya. Tetap fokus, santai, rileks. Itu kuncinya. Nah, bagaimana cara kita melakukannya? Nah, ini contohnya. Nah, jadi kita dibertigain. Nah, bagaimana caranya? Ya, kalau kita dipertigain begini. Nah, tuh. Ini sih udah pasti habis soal ininya. Nah. Masuk. Oke, itu adalah salah satu contohnya apabila kita bertigain. Ya, jadi saudara, musibah kapan datangnya kita nggak tahu. Yang namanya musibah, ya bagaimana cara kita mengatasinya. Ya, jadi mungkin di video kami di channel Bambu Larangan mungkin ya, hanya itu saja yang bisa saya sampaikan. Ya, apabila di dalam video ini ada kekurangan maupun kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara, baik itu disengaja ataupun yang tidak disengaja, ya kami sekeluarga dari channel Bambu Larangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata saya dari channel Bambu Larangan, sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.